Díomh chuirde agus tá fáilte over asca dí scéalta le hAoife tásúla go gcuil se bhré le ha an chéad scéal eile. So an scéal a bhés á léomh aga nniu, tá sé faoi buchail agus an Ghealach agus tain siad ag siúl le chéile. So an scéal atá aga nniu ná Thugas an Ghealach ag siúl. Tá sé scríofa ag Carolyn Curtis agus rinne Alison Jay na pictúí dún. Tá fáin go bhfeicim muid. Thugas an Ghealach ag siúl, agus rinne Gabriel Rosenstock astrucán ar dún go dtí an Gaeilge. Thugas an Ghealach ag siúl lom a réir, is dan si le mo chúl in irde sa spéir. Cheolam ar linn an ihe go léir, nuair a thugas an Ghealach ag siúl. Chonaic mé gráneog, is ulcabháin. Chonaic mé broc, is é ag rith le fáin. Sionnach ag tethehain ar an mán, nuair a thugas an Ghealach ag siúl. Bheidh sin an sionnach, agus bheidh na bath freisin. Ó, seachan an spúig a germ se lé. Nuair a chuaigh si a bhadrógar don sé péil, gur an spúig. An sin is se duscail na madraí a méil, nuair a thugas an Ghealach ag siúl. Seachan, seachan na sealadí. Ó, seachan, seachan na fehidí. Bheidh na sealadí is na fehidí. Is chlúdig an drocht na seamadí, nuair a thugas an Ghealach ag siúl. An bhfuil ina ihe, an bhfuil ina lá. Feiceam gachéin rud, ní hiigim cén fá. Glúisim ar linn mar alaí ag snámh, nuair a thugas an Ghealach ag siúl. Faoi bhun an droichead san uisce glé, is ann a bhí si ag lonrú go séimh. An tú atá an ar siise is mé, nuair a thugas an Ghealach ag siúl. Bheidh tá si ag lonrú, tá si cosú le scáthán. Thugas an Ghealach ag siúl am a réir, is chúmar a bhaile trí grúcht geal an éir. Chonaic mar burt an dahan mór go léir, nuair a thugas an Ghealach ag siúl. Is bheidh, buchail, tá sé na colla. Ó, agus bheidh an seo tá spáineann si dún rudaí a bhaineann leis an Ghealach. So sin, bheidh ar sin an chuí athraíonn an Ghealach. So ní bhíon Ghealach ar bithán agus bogann sé, agus an sin bíon Ghealach lán agan. Agus seo roinnt anmhithe a bhíons amua nuair a bhíons sé san ihe. So cut fuile, scíthán láthair, ulcabháin, coníní. Ó hathan an leabhar sin go mór lomsa, tá sé an deas ar fád agus an séimh. So thugas an Ghealach ag siúl, scríofa ag Carolyn Curtis agus Alison Jay ar rinne na pictúí. Tásúla go gur bhain sibh taithneamh as sin a chuirde agus feicim is sibh arís a ha an chéad scéal eile. Slán!